Кэм-кэрдии кээмэйэ кэлиэҕэ, киһилии көрүүнү билэммин, биир өлбөт хоһоону айаммын, төрүт ордуубун булуоҕум. Оччоҕо уҥуоҕум үрдүгэр уоттаах тыл умайа туруоҕа. Ытыктабыллаах ааҕааччылар, быйыл саха литературатыгар биир бэлиэ миэстэни ылар, бэйэтин кэмигэр туспа суоллаах-иистээх, чаҕылхай поэт, биир дойдулаахпыт Альберт Бүлүүскэй төрөөбүтэ 80 сылын туолла. Бу кэрэ-бэлиэ даатаҕа дьоллоох Дьокуускай куоракка улахан тэрээһиннэр, онтон күн сарсын кини төрөөбүт дойдутугар Кутанаҕа Сэттис төгүлүн Сунтаар миигин ыҥырар ырыа-хоһоон түһүлгэтэ бу Альберт Бүлүүскэйгэ ананыаҕа. Альберт Бүлүүскэй бэйэтин кэмигэр улаханнык суох буолбутун кэннэ Сүрдээх өр сылларга, отуттан тахса сыл бу ааҕааччыларга биллибэккэ, көстүбэккэ сылдьан баран, бу кинини кэм-кэрдии кэрдииһэ таһааран, бу поэт умнуллуон оннугар кинини ахтар-саныыр, кини айымньыларыгар, кини аатыгар сүгүрүйэр, кини аатын таһаарар дьоннор баар буолан, бу поэт дьоллоох дьылҕата бу Альберт Бүлүүскэйгэ анаммыта сүрдээх долгутуулаах. Ол курдук бэйэтин кэмигэр бу «Уоттаах түннүк» диэн чараас хоһооннорун хомуурунньуга тахсыбыт эбит буоллаҕына, бу 2000 сылтартан Альберт Бүлүүскэй аатын ааҕааччыларга киэҥник тарҕатар сүрдээх элбэх ахтыы кинигэлэрэ, ону тэҥэ кини бэчээттэммэтэх айымньылара тахсан, утуу-субу тахсан ааҕааччылар Альберт Бүлүүскэй аатын киэҥник билэр буоллулар. Бу Бэлиэ күҥҥэ анаан Уйбаан Нуолур аатынан Элгээйи модельнай библиотеката Альберт Бүлүүскэй хоһооннорун ааҕабыт диэн оҕолорго аналлаах акция тэрийэн ыыттыбыт. Онон ытыктабыллаах ааҕааччыларбыт, оҕолор Альберт Бүлүүскэй хоһооннорун аахпыттарын сэргии истэргитигэр ыҥырабыт. Күһүн Түүн ахсын кырыа суорҕанынан үллүммүттэр халтаҥ хонуулар, сүлүүдэ таастаах хаппаҕынан бүрүммүттэр чуумпу уулар, хатыҥнар сайын бааммыт хасыыҥкаларын уустаннар алтан кырааскаҕа ыымньаммыт араҕас былааты бааммыттар. Оскуола олбуорун иһэ оһуор күөҕүнэн туолбут, санааҕа хайдах эрэ сайылык ойуура буолбут. Хатыҥнаах титиҥ куустаһан хамсаабыттар тэбис-тэҥҥэ, хахыйах титириктиин буолан ханалыспыттара тиэргэҥҥэ Москва. Үйэбэр көрө иликпин мин, үстээхпэр билбит Москвабын, арай, сарсыарда истэбин Кремль чаһыытын лыҥкырын, чаһыы көмүс лыҥкыра табам хоботун тыаһын санатар. Ол, аата тапталлаах Москвам, мин сүрэхпин чугаһатар, көрбүт курдукпун ол иһин мин, сүрэхпэр күндү Москвабын, бэл, тыаһа ити тыас үйэттэн үйэҕэ Сахам сирэ Москвалыын. Кустук өнүн бүрүнэн сибэкки бөҕө үүммүт, үрүҥ күн күлүмэрдээн үрүмэччи үөрүн түүммүт. Кустук өнүн бүрүнэн сибэкки бөҕө үүммүт, эн илин эрэ ситэн оһордуоҕа итинник. Кустук өнүн бүрүнэн сибэкки бөҕө үүммүт, үрүмэччи үөрүн түмэн тыыннаах сибэккини көтүппүт. Мааны куорат сандаарыйар, тула сирдиир сүрэх ыллыыр.